Ie, croeso nôl I Pencampwriaeth Bîff Brodorol. A mae'r brydiau werth i'w gweld yma, fawr y teg. Gwartheg gwych yma yn y cylch ar ddiwrnod ola'r sioe, a mae e'n glod enfawr i'r arddangoswyr. Brwn wedi gallu troi'r gwartheg mallan mor dda unwaith yn rhagor ar ôl wythnos hir a poeth iawn yn enwedig ddechrau'r wythnos. Iwan Davies o Hafod y Maidd, fferm Hafod y Maidd sy'n geni o hyd. A mae'r gwartheg burgor yma, wel, maen nhw'n edrych yn ardderchog, yn dîm cryf iawn rhain, ydyn nhw? Dwi'n cytuno. Maen nhw'n edrych mor sgwar, 4 coes ar bob un cornel o'i cyrff nhw. Maen nhw'n edrych yn eithredol o dda. Dwi'n hoffi hyn yn fawr iawn. Nhw wedi gael heffer ar y pen, mae hwnna wedi ennill y gil wobr yn y Pencampwriaeth. Ac yn arach yn yr wythnos, mae'n heffer arbennig, yn dwi. Yndi, mae'n just beth gen bobl isio fel bryd cyngheni drysid a nhw gwartheg taclus, ddim gormod o ole o dan nhw, a maen nhw just y seis iawn mae bobl isio. Gwartheg yr ucheldir wedyn sydd o flaen y beirni a derbyn hyn, a twa byw I wedi'n syni yn y sioe eleni ar safon gwartheg yr ucheldir sy'n yma. Mae yna nifer fawr ohonyn nhw yma, a mae'r safon wedi bod yn arbennig o uchel. Mae'r tarw yma werth I weld, yn dwi? Yndi, mae os di. Mae rhyw adfywiad rwsyd o'r gwartheg ar Highlanders yma. Mae nhw I weld yn dod I fyny i'r topio acw fwy na da ni wedi gweld nhw o blaen. A mae nhw mor galed, a mae hein, dwi'n gweld nhw wedi dod yn ei blaenau yn ofnadwy i'r flynyddoedd dwytha. A'r gwartheg yma, wrth gwrs, yn sylfaen i'r bryd wyt ti'n ei gadw sef y gwartheg ling, yndyn nhw? Mae'n blynyddoedd, 60 mlynedd yn ôl dyna oedd yr croesiau cyntaf hynny nhw ar y gwartheg burgon efo'r gwartheg ucheldir. Mae just cyfuniad o'r ddau, dwi'n teimlo, yn siwtio ni acw, a mae'r hein yn galed yn ydyn. Tîm da, mae rhaid gweud. Maen nhw'n dîm da iawn fawr y teg. A'r gwartheg Dion yn dod fyny yn y gornel. Mae'r gwartheg Dion yma hefyd yn dîm da. Wedi ennill y gil wobr yn y tîm o 5. Felly, ti'n be, fydd rhain yn go agos ati sy'n ni'n meddwl go agos i'r brig, achos mae'r tarw na'n darw mor arbennig yn dweud. Ys ti'n moto darw hun yn y sioe eleni? Na. Mae'n asgwrn dan yn nhw'n does. Maen nhw'n edrych yn smart ei gyd, y trin yn nhw ddi fel la. Maen nhw'n ardderchog o'r y teg. Arfon yn y canol. Arfon mor gefnogol i'r sioe hefyd yn dweud. Ac i'r pethau gwyr y gwir yng Nghymru, i'r steddfod a bob dim yn dweud. Yndi, does yn byd sal yn dod allan o. Na. Na, gos wir. Mae'r henffordd wedyn ni'n gweld nhw drws nesaf i'r gwartheg Dion. Mae nhw hefyd yn dyn cryf eithriadol. Tarw smart ofnadw ganddi nhw. Mae nhw lun da o'r tarw, mae'na tarw bach ifanc. Yndi, o'n i'n hoffi hynny pan oedd hynny ar ôl. Mae'n edrych ar ei elegant. Bydyd. Na, ac asgwrn da ar hynny hefyd. A'r de ddyfnaint drws nesaf nhw wedyn. Tarw bach smart fan hyn unwaith yn rhagor. Mae'r safon yn eithredol, mae hyn I ddeud. Mae'n rhaid gweud, mae hwn wedi bod yn ddosbarth arbennig iawn a gymaint o ddiddordeb o amgylch y cylch ac edrychwn ni mlaen I weld le mae'r garden goch yna mynd. Fydd Tom Tiwdor, fferm Llysin Llanerfil, ddim yn hir dwi'n meddwl cyn dod at benderfyniad, felly dewch nôl ato ni yn y man. Croeso mawr yn ôl yma I gylch y gwartheg ar gyfer Pencampwriaeth Bîff Brodorol. Y tîm o 3, Tom Tiwdor sydd yna yn beirniadu yn ei chanol I o fferm Llysin Llanerfil yn gynlywydd ar y sioe fawr a nawr yn cael y fraint o feirniadu yma ar y diwrnod ola'r sioe. A wedi gwneud gwaith arbennig o dda. Dwi ddim wedi bod yn rhy hir achos mae'n ddiwrnod ddigon cynnes unwaith eto yn dyw Iwan. Mae'r hael yma yn cychwyn blethu Iwan eto yn dydi. A mae'n hawsach I bobl fod yn dod allan I ddangos hyn, dwi'n meddwl, nag oddi. Mae Mr Tiwdor wedi tynnu i'w sbectol I ffwrdd. Mae'n meddwl busnes nawr. Yndi. Twa be, mae'n anodd gwybod le mae e'n mynd I fynd fan hyn achos mae yna dîmau mor gryf yma. Mae'r brydiau brodorol, y brydiau cynenid, ni'n ei weid bob blwyddyn, ond mae'n wir na pam. Maen nhw'n dod yn ei blaenau gymaint o flwyddyn I flwyddyn, yndyn nhw? Yndyn, maen nhw. A dwi'n meddwl bod mae'r safon yn amlwg I weld yn codi, a
Ond hein i ddweud, mae o gwmpas yr... Y burgor nawr. Maen nhw'n dri pert ofnadw, maen nhw'n dîm cryf. Yn sti. A ni'n gael lain da eithriadol arnyn nhw. Mae e jyst eisiau checo'r un yn y canol. Chos mae'r heffer ar y pen mor arbennig, mae mor gryf yn dwi. Mae e'n anodd rhywbeth sydd yn matcho rhywbeth cystal yna. A mae'n... Recheldir wedyn ar ei pwysw, mae'r ei werth i weld i wan. Yn den man nhw, de. A maen nhw... Just teip y bryd, mae'n nesaf beth i perffaith gan nhw, dwi'n meddwl. Y tarw yna, warhe tegin o'r teirw gorau gan y bryd. Wedi gweld yn y sioe eriod y gweud y gwir. Mae o, sti. Yndi, mae o. Y British White yna nawr, yr hirgorn. Ond dwi'n meddwl mae o'n mynd yn ôl am y gwartheg Dion o'r eich, yndi? Wel, gwartheg Dion wedi ennill y tîm o 5, wrth gwrs prawn dim... Wedi ennill y gil wobr yn y tîm o 5. Felly maen nhw'n dod fewn i'r Pencampwriaeth yma yn llawn hyder, yn llawn gobeith, mae'n siŵr. Mi fyddai'n dipyn o stori petai nhw'n gallu ennill hon ar ôl cael y gil wobr y tîm o 5. Cytuno. A dyna ni, Tom Tudor wedi tyweli, a wedi mynd am y gwartheg Dion Cymreig. Iwan, maen nhw'n dîm da. Yn den, ysdi, be o'n i yna neu oedd na'r ysgrifennu chdi. A maen nhw'n enghraifft mor dda o'r bryd hyn i fod yn onest. Gymaint o bwer yna, does, a dwi'n meddwl mae'r tarw yna jyst yn arwen y tîm mor gry hefyd yn dwi ar y pen. Yndi mae a mae'r ddwy effer yn sweet ag eto gan effer o da hefyd. Yr Henffordd wedi mynd ar gil wobr. Yndi, di hynny'n syniad dim yn ei chwaith. Wel, am sioe i'r gwartheg Dion Cymreig yn dyfe. Maen nhw wedi cael sioe arbennig iawn, wedi ennill y gil wobr yn y tîm o 5, a nawr wedi i gwneud hi ym Pencampwriaeth Bîff Brodorol. Sioe i'w chofio iddyn nhw, fel bryd a fel cymdeithas? Yndi, yn sicr hynny, a dwi'n meddwl, union fatha Mr Tudor a dweud, mae o'n gret bod y bobl yma yn cadw i'r bridiau cynghennid yma, chos yn sicr fel da ni'n symud ymlaen, bod mwy a mwy o'i hangen o sydd. Yn union. Iwan, mae wedi bod yn bleser i gael ti fa. Diolch yn fawr iawn am ymuno dyn ni. Ac mwynha weddill y sioe. A welaid i'n fi am gobeithio. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti. Wel, dyma nhw'r tîm buddigol. Robin wedyn gyda'r tarw. Llagwarchiadau, Robin. Arfon yn y canol. Llagwarchiadau ti Arfon a Ben ar y pen. Llagwarchiadau mowr iawn. Arfon, am sioe i chi fel cymdeithas? Wel, da ni wedi bod yn ffodus iawn. Mae'n griw da o wartheg bod yma. Bron gymaint, fyswn i'n dweud ar unrhyw fryd. Mae hynny'n glod i'r gwartheg Dion am ddod nhw allan ac wrth gwrs da ni wedi cael wythnos flwyddyn yn siawn efo'r grŵp o 5 ac rwan efo hwn yn goron arbennig yr wrsos, ydy gwir. A mae'r Bîff Brodorol yma mor gryf eleni, fel wedodd y beirniad elli fe fod wedi mynd am unrhyw dîm bron iawn yn gallu? Wel, mae'r gwartheg o safon eithriadol uchel ac ydyn ni'n sylwi wrth gerdded rawn a sbiad ar ambell i fryd, wel mae hein yn edrych o dda. Ac ydyn ni'n poeni'n arwyd ydy gwir, ond da ni'n ffodus ac yn falch iawn o gael bod yma. Wel, llongorchiadau enfawr. Ie, llongorchiadau ti. Y gwartheg Dion boes wedi ei gwneud i yn ein sioe cenedlaethol ni. Llongorchiadau chi fel tîm. Arbennig iawn. Diolch yn fawr.